Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I năn jĕ wal bih lăn kâo. Kơrup hơrmat nao pă ong ong, dăn mai, dăn soh pă tai sai tŏng bih. Kŏng kơpŭng tai tui đan păng Majelis Taklim, tui rơyă phêk, mô đĭ thi ăp rŭm nao ƀai să kŭm yơng nai. Ñu lĕ ngai syukur wă tơkai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wă tơkai tŏng bih kâo sihat dăn selamat. Hâu mai tal blan Ramadan nai gai, tal gai 18 nai. I năn gai nai, jĕ gai 18 Ramadan yơh. I năn ta ong ong, dăn mai dăn soh pă tai sai tŏng bih. Hâu mơ̆ manfaat, hâu mơ̆ faidah kơ mơnơ̆ng yơh mơ̆ng blan Ramadan nai. Nao khăn yơh wă tơkai pơlô lô syukur nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dăn wă tơkai pơlô lô ngă amal tŏ ti dalam blan Ramadan nai, kơ wă lĕ Ramadan nai ñu hơjĕ il kâo lĕ tơkai nao wă yơh lơbih kang 11 gai tơkai mơ̆n. I năn khăn yơh wă tơkai pơlô lô ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dăn pơlô lô dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dăn pơlô lô ngă amal kai kai nao kai smôm tơhăng amal sunat dăn amal fardu năn. I năn gai pă gai nai, insya Allah, lăn akan nai mơjai mơ̆ng maudu asap, kŏng tơ̆ tong hŏng fadilat, kŏng tơkai kâo tơa nao pơ gai hơten tơkai dalam Islam năn hŏng tơđaŏ, hŏng tim tơ̆ ôh, hơten tơkai năn thâo. I năn, abih lĕ tơkai kâo tơa nao pơ gai hơten tơkai dalam Islam, ploh nao tơkai kâo tơa hŏng tim tơ̆ ôh, pơ gai ñu thâo. Kơ ñu mơdai fadilat ñu. Kŏng tơkai dua pơ gai hơten tơkai dalam Islam hŏng tim tơ̆ ôh, pơ gai ñu thâo. Tơkai kâo tơa hŏng tơđaŏ, kŏng tơkai kâo tơa pơ gai hơten tơkai soh păt tơkai, tơkai kai kai nao kai năn hŏng tơkai kâo tơa hŏng sem sem. Ploh nao hơten tơkai tim tơ̆ ôh thâo lĕ tơkai năn kâo tơa pơ gai kơ ñu. I năn thâo wă tơkai tŏng bih kâo lĕ ugama Islam jŏ ugama kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu pơ gai mă tui rơyă Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam nai, khăn yơh wă tơkai nai kơ gơnam kâo. Abih lĕ tơkai jơgam kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala năn khăn yơh wă tơkai gơnam kâo, dăn thâo iĕ klang kâo, kơ wă kơ lĕ abih lĕ gam kŏng iman, kơ jĕ ten hŏng kâo dalam ugama Islam. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman ti dalam Quran lĕ, "Innamal mu'minuna ikhwah." Makna ñu lĕ, sebab gam kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala năn, jĕ ten hŏng kâo dalam ugama Islam. I năn abih lĕ gam kŏng hâu iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, sŏt tai jĕ ten hŏng kâo, tŏ ti dalam ugama Islam. Ploh nao kai gam Islam năn, abih lĕ tơkai hâu iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, gơnam kâo, thâo iĕ klang kâo, dăn tơkai thâo gơnam kâo năn, yua kơ tơkai gơnam gŭp tơkai eng, tơkai thâo gơnam hơten tơkai tŏ ti dalam ugama Islam năn, yua kơ tơkai nai gơnam gŭp tơkai eng gai. Tah abih lĕ tơkai thâo gơnam hơten tơkai, yua kơ tơkai gơnam gŭp tơkai eng năn. Makna lĕ tơkai nai kơ gam kŏng hâu iman hâu, gam kŏng krang iman. Makna lĕ tơkai nai hâu iman, pơntai iman tơkai nai hâu ka kơnŏm ôh, kơ lĕ tơkai hâu gơnam hơten tơkai năn, yua kơ tơkai gơnam gŭp tơkai eng ôh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâu bersabda lĕ, An Anas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Makna ñu lĕ hadis mơ̆ng Anas radhiyallahu anhu, kơ hŏm jĕ lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "La yu'minu ahadukum," makna tim ka hâu iman kơnŏm ôh, nao pă phŏng hơi gang gang năn. Ataupun phŏng hơi gang gang năn kơ tim tơkai hâu iman kơnŏm ôh, ka hâu iman kơnŏm ôh. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Tơl ta hơ ni thâo gơnam nao pă hơten hơ ni, hơten tơl mơ̆ng agama Islam anŭn, yua kơ hơ gơnam nao pă gŭp mơ̆ng eng gai. Yua anŭn hadis ni pơjĕ lĕ, hơbĭn lĕ tơlơi anai thâo gơnam nao pă hơten tơlơi ôh, hơten tơlơi mơ̆ng agama Islam anŭn, yua kơ tơlơi gơnam gŭp tơlơi eng ôh anŭn, tơlơi anai ka hâo iman kơnŏm ôh. Yua anŭn kơnơ̆ng hơbĭn lĕ tơlơi rơkâo tơ anŭn kơnơ̆ng tơlơi rơkâo tơ anŭn nao pă hơten tơlơi, tŏ tui tơlơi mơ̆ng agama Islam anŭn, kông rơkâo tơ anŭn kông sem sem anŭn. Yua kơ lĕ hơbĭn lĕ tơlơi rơkâo tơ anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn tơtul dua tơlơi anŭn. Allah tĭm dŏ pă tơsai, tĭm dŏ tơlơi klai, atŭm atŭm dua tơlơi anŭn. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman ti dalam Quran lĕ, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an." Makna ñu lĕ, tơlơi hơbĭn lĕ, tơlơi hŏ lŏn kâo ñu sua hơ wa hơi Muhammad, ñu sua hơ mơ̆ng gơ̆ng kâo anai. Fa inni qarib, maka sebab kâo anai kơ tŏ sơbĭ hŏng phŏng ñu. Lơ̆m lĕ tŏ jĕ phŏng ñu, kâo thâo, tơlơi kâo ƀuh, tơlơi kâo mơ̆n, ake kơ kông phŏng ñu ngă, tơlơi kơ kâo anai kơ tŏ sơbĭ hŏng phŏng ñu, sơbĭ hŏng lŏn ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn. Makna lĕ tŏ sơbĭ ƀing anai Allah Subhanahu wa Ta'ala thâo. Mơ̆ng ake kơ kông hŏ lŏn ñu ngă, tơlơi ƀuh ake kơ kông phŏng ñu ngă anŭn. Ujibu da'watad idza da'an. Tơlơi Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn akan anai tơtul mơ̆ dua atŭm atŭm kông phŏng ñu dua mơ̆ pă kâo anŭn. Čơ̆ng hadis anai, ayat Quran anai makna ñu lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏm djai khan nao pă Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, hơbĭn lĕ hŏ lŏn ñu kông ñu sua mơ̆ng gơ̆ng kâo, gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn. Wa hơi Muhammad ƀơi khan wa lĕ, sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ tŏ sơbĭ phŏng ñu tŭng pih kơ anŭn, tŏ jĕ phŏng ñu, jĕ ƀing anai makna lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn tŏ thâo keadaan hŏ lŏn ñu tŏ ngă pơ mơnơ̆ng, hŏ lŏn ñu khăn nô kơ mơnơ̆ng, hŏ lŏn ñu kơ mơ̆ng tŏ ngă kơ mơnơ̆ng. Tơlơi Allah thâo tŭng pih, ƀuh tŭng pih. Ujibu da'watad da'i idza da'an, tơlơi Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn akan tơtul mơ̆ atŭm atŭm dua kông hŏ lŏn ñu rơkâo tơ anŭn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn. Hơbĭn lĕ tơlơi rơkâo tơ anŭn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tơtul mơ̆ atŭm atŭm dua tơlơi anŭn. Tơlơi ñu tơlơi srat ñu kơ, srat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tĭm dŏ tơtul mơ̆ dua tơlơi anŭn. Tơlơi mơnơ̆ng mơ̆ tŏ mơ̆n ataupun kơnong nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun mơ̆n hơtai eng lĕ, yua kơ jing kâo rơkâo tơ anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala, yua ƀlŏr nao Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ ƀuh tơtul mơ̆ dua kơ ôh. Hŏ kăn ôh ong ong tơlơi mơ̆ tơlơi sampai tơlơi sai tŭng pih. Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ tŭng pih, gơ̆ gơ̆ dua kông hŏ lŏn ñu rơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn. Pơntai, rơbip kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua anŭn kơ ñu tơlơi klâo jơnih. Ti sa ñu hơbĭn lĕ tơlơi dua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua tơlơi čip čip hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wơ̆t tơlơi ƀuh čip hơkĭ kơ kông tơlơi rơkâo dua anŭn. Misal ñu yua kơ, misal ñu lĕ yua lĕ kơ anai tơlơi yua musafir nao lơbĭ laih sa, ƀlŏr nao tơlơi rơkâo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng tơlơi rơkâo lĕ wa ya Allah, wơ̆t kơ anai ƀơi musafir kâo nao ta lơbĭ hŏng selamat hă wơ̆t. Ƀlŏr nao kơ anai tơlơi musafir nao, tơlơi nao ta lơbĭ tơlơi nao hŏng selamat. Hŏ tĭm tơlơi kruh tơnă kơ ôh. Pơ anai Allah Subhanahu wa Ta'ala, wơ̆t tơlơi ƀuh čip čip, ƀu kông tơlơi dua phao phao anŭn. Makna lĕ Allah wơ̆t tơlơi ƀuh čip. Čơ̆ng rơbip kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua tơlơi kơ tơlơi klâo, hŏ kăn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơlơi ôh dua tơlơi anŭn. Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ tŭng pih. Kơ lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala khan tơlơi čơƀai lĕ. Hơbĭn lĕ tơlơi hŏ lŏn ñu ñu rơkâo tơ anŭn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tơtul mơ̆ dua ñu anŭn. Yua anŭn, rơbip kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua tơlơi anŭn kơ ñu tơlơi klâo jơnih, tơlơi ti sa ñu kông hŏ lŏn pô, ñu kơ anai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ tơtul dua tơlơi anŭn ƀuh wơ̆t čip čip. Tơlơi ti tơtul dua tơlơi anŭn hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala jơmnuih hŏng pơlăpah pơlai tơlơi anŭn wơ̆t. Makna lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua tơlơi anŭn, pơntai Allah Subhanahu wa Ta'ala jơmnuih hŏng čơbă pơlai tơlơi, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ mơ̆ lĕ tơlơi gai anai ataupun kơ anai djă hŏ pơlai anai, djă kruh tơnă anai, pơntai Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ lŏp wơ̆t mơ̆ng pơlai anŭn hŏng đơi sai tơlơi dua anŭn. Misal ñu yua kơ Allah, tơlơi anai, Allah čĕ pơlai mơ̆ tơlơi lĕ kơ ataupun mlam anai. Tơlơi anai djă mơ̆ tơlơi kruh tơnă, smông tơlơi pĕ pĕ anŭn lơpuh. Ataupun djă lơpuh mơtô, ataupun djă gruh tơnă čơrơčo, ke ke nô ke. Kông Allah Subhanahu wa Taala čĕ mai dalam kitab, dalam kitab kông lĕ Allah Subhanahu wa Taala wai malaikat kŏt bloh anŭn lĕ drơi anai djă mơdai blai. Pơntai Allah Subhanahu wa Taala akan lŏm wơ̆ blai anŭn đa sa kĕ, đa sa drơi dua nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, đa sa drơi pơlô lô dua nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Allah hmư̆ dua drơi anŭn, jơmnuih hŏng ƀĭ blai drơi anai Allah Subhanahu wa Taala lŏm blai drơi anŭn wơ̆. Bơni, rơbip kông Allah Subhanahu wa Taala tơtŭl hmư̆ dua drơi, ti dua anŭn. Tơl ti klâo ñu. Allah Subhanahu wa Taala tơtŭl hmư̆ dua drơi, hŏng Allah Subhanahu wa Taala pơtê kăn waktu kông Allah Subhanahu wa Taala tơtŭl anŭn. Mơ̆n lĕ Allah Subhanahu wa Taala pơgai drơi. Pơtê Allah Subhanahu wa Taala pơgai hŏng pơtê kăn pê wơliê ñu. Smông tê hŏng misen ñu ka drơi đaŏ hŏng Allah Subhanahu wa Taala pơgai hŏng rezeki, ataupun pơgai hŏng nơ̆ čô kông soleh, nơ̆ čô kông solehah. Ataupun găng kông ka hŏng nơ̆ anŭn, bloh nao ñu lơkâo tơang Allah Subhanahu wa Taala, lơkâo tơang kông kông gơl ngai gơl mlam, tơ ngai tơ mlam. Bloh nao klâo pă thŭn yơh, kông Allah Subhanahu wa Taala ka tơtŭl ôh dua ñu anŭn, hŏ ka pơgai hŏng nơ̆ ôh ataupun dua ke ke nô ke anŭn, bloh nao klâo pă thŭn ataupun 5 thŭn nô ke anŭn, Allah Subhanahu wa Taala akan ñu pơgai. Ñu ƀuh hă ke ke kông ñu dua anŭn, smông tê hŏng rezeki, ataupun smông tê hŏng ahli krusa, ataupun smông tê hŏng rezeki kông ke ke nô ke, ataupun nơ̆ čô anŭn. Yua anŭn dua anai kơ Allah Subhanahu wa Taala akan tơtŭl hmư̆ tơ̆ng pih, gơ̆ gơ̆ dua drơi, pơntai rơbip Allah Subhanahu wa Taala tơtŭl hmư̆ dua drơi anai kơ ñu mơdai klâo jơnih. Ti sa ñu Allah Subhanahu wa Taala pơgai drơi ƀuh čim, tơl ti dua ñu Allah Subhanahu wa Taala pơtê kăn pê wơliê ñu kông tơtŭl dua drơi anŭn, tơl ti klâo ñu Allah Subhanahu wa Taala jơmnuih pơgai hŏng blai drơi wơ̆. Mơ̆n lĕ blai kông djă blai anŭn Allah Subhanahu wa Taala akan blai drơi anŭn, đa sa drơi dua anŭn. Yua anŭn kông hadis mơ̆ng, kông hadis kông Rasulullah pơjĕ lĕ, mơdai sa gah anai ñu lơkâo dua gai. Pơntai đa sa kĕ, đa sa ñu khăn hŏ gŏ đai. Khăn ƀuh čip čip, pơ ñu tơmon Allah Subhanahu wa Taala lĕ djă kĕ jing kâo dua yơh, bloh nao kâo ƀuh Allah Subhanahu wa Taala ƀuh tơtŭl hmư̆ ôh dua kơ anŭn. Yua anŭn tơƀai hadis mơ̆ng an Abi Hurairah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi itsmin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Qila ya Rasulullah, mal isti'jal? Qala, yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yastajibu li, fayastahsiru inda dhalik wa yada'ud du'a, wa yada'ud du'a. Mơ̆n ñu lĕ hadis anai hadis mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kơđŏm ñu lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơđŏm bersabda lĕ, găng akan ñu tơtŭl hmư̆ dua. Hŏ lăn ñu kông ñu dua nao pơ Allah Subhanahu wa Taala anŭn. Hơbĭn lĕ găng kông ñu dua anŭn, hơbĭn lĕ hŏ lăn ñu kông ñu dua nao pơ Allah Subhanahu wa Taala anŭn. Ma lam yad'u bi itsmin, kông ñu dua anŭn kông či mơdai ôh ñu ngă dosa. Au qati'ati rahimin, ataupun ñu dua gai tapi ñu dua hŏng ñu anŭn găng kông pơkloh rahim, pơkloh tơlơi rahim. Găng kông ñu pơkloh tơlơi rahim, smông tê ñu pơkloh tơlơi rahim hŏng mĕ mư ñu, ataupun ten pưn ñu, ataupun tai sai ñu, ataupun mĭt phĕ ñu, ataupun sahabat ñu, ke ke anŭn. Dua anai kơ găng kông ñu dua anai kơ găng kông ñu pơkăm tơlơi rahim, jing tơ găng kông pơkloh tơlơi rahim anŭn, Allah Subhanahu wa Taala akan ñu tơtŭl dua ñu. Bloh nao ti klâo ñu kĕ, ma lam yasta'jil. Ñu dua gai, bloh nao ñu či mơdai ôh khăn hŏ ƀuh pơdrah drah, mơ̆n lĕ ñu či mơdai ôh tơmon hŏng pô lĕ, kâo anai dua yơh kĕ jing Allah Subhanahu wa Taala tơtŭl ôh kĕ anŭn. Bloh nao mơdai găng sô nao pơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ. Qila ya Rasulullah, mal isti'jal? Hă kĕ kông iâu lĕ dua isti'jal anŭn? Pơ anŭn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơđŏm ñu lĕ, qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yastajibu li. Kâo anai, sebab kâo anai dua yơh. Lŏn anai ñu lĕ kơ sebab kâo anai dua yơh, kâo yơh nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, falam ara yastajibu li. Lŏn anai kâo či mơdai ƀuh hai tơtŭl hmư̆ dua kâo ôh. Djă kĕ jing Allah Subhanahu wa Taala tơtŭl hmư̆ dua kâo ôh, kâo anai dua yơh, dua bloh dua kĕ, dua bloh dua kĕ, bloh nao Allah Subhanahu wa Taala či mơdai ôh tơtŭl hmư̆ dua kâo anŭn. Fayastahsiru inda zalik. Bloh nao ñu hŏ arăm lĕ, hŏ mơ̆ sai lĕ, ñu anai gleh glai hŏng dua anŭn, đa sa Allah Subhanahu wa Taala ƀuh tơtŭl dua ñu ôh. Wa yada'ud du'a, blah nao ñu kơ ƀoh ƀơ̆ng klă, ñu lui dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu lui rơkâo dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing hadis ni khăt mơjă lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala nao akan tơtul mơ̆ dua tơkai, hơbĭ lĕ dua tơkai nao gang kông hŏ tim tơ ngă dosa. Tăn gang kông tim tơ ngă pơkloh tơlơi rahim, kăn kal hŏng mĕ mư̆ ñu, ten pưn ñu, tai sa ñu, sabat ñu, ten kai kai nao kai anăn. Tăn dua kông tim tơ ñu tŏ mơmŏn Allah Subhanahu wa Ta'ala lĕ, djăp kĭ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala nao tơtul mơ̆ dua kâo ni, ten kai kai nao kai anăn. Yua anăn hadis ni pơjă lĕ, sơnăn kông ngă brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua tơkai anăn kơ ñu mơtai klao. Ti sa ñu kơ tơkai dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng tơkai ni ngă maksiat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing hơbĭ lĕ tơkai ngă dosa hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơkai ngă maksiat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, Allah Subhanahu wa Ta'ala tim tơ tơtul mơ̆ dua tơkai anăn. Ti dua ñu. Qati'ati rahim ni mơnai lĕ sơnăn ti dua nao kơ dua gang kông ñu kăn kal mĕ mư̆ ñu, kăn kal ten pưn ñu, ñu pơkloh tơlơi rahim hŏng ten pưn ñu, mĭt phĕ ñu, mĕ mư̆ ñu, ten kai kai nao kai anăn. Ni yơh či sabap kông ngă brơi dua tơkai anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala tim tơ tơtul mơ̆. Ni sơnăn ti dua kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tim tơ tơtul mơ̆ dua tơkai. Ten ti klao ñu, al-isti'jal. Ti klao ñu, kông ngă brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala tim tơ tơtul mơ̆ dua tơkai anăn, dua kông tơkai, dua blah nao, tơkai tŏ mơmŏn Allah Subhanahu wa Ta'ala, tŏ khăn tơkai. Djăp kĭ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua kâo ni, kâo dua yơh, kâo rơkâo yơh, kâo rơkâo, kâo rơkâo. Djăp kĭ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua kâo ni. Yua anăn sơnăn kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tim tơ tơtul mơ̆ dua tơkai anăn kơ ñu mơtai klao. Ti sa ñu, tơkai ni gang kông ngă dosa, gang kông ngă maksiat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah tơtul mơ̆ dua tơkai anăn. Ti dua ñu dua gang kông, ñu pơkloh tơlơi rahim, ñu kăn kal mĕ mư̆ ñu, ten ten pưn ñu, ten sabat ñu, ten kai kai nao kai. Ten ti klao ñu dua kông tơkai Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua kông tơkai tŏ djăp kĭ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ dua kâo ni, djăp kĭ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ tơtul kâo dua blah dua tŏ ngai tŏ mlam, djăp kĭ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ tơtul mơ̆ dua kâo. Tơkai tŏ mơmŏn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tŏ kơnong nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Yua anăn tơkai ƀuh lĕ fadilat, fadilat kông tơkai rơkâo dua nao brơi hơten tơkai dalam Islam anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏ kơp đao mơ̆ gai. Hŏ kăn čui yơh brơi tơkai rơkâo dua, brơi tơkai rơkâo mơ̆ tah tơkai tơkai, kăn yơh brơi tơkai rơkâo dua brơi hơwai nao pơ hơten tơkai dalam Islam anăn. Kơ yua kơ lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏ firman kơ ti dalam Quran lĕ, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala mơjai mơgơ̆ng Nabi Ibrahim. Kông kăn rơkâo dua nao brơi nao rơkâo dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn maaf nao pơ kăn, tăn maaf nao pơ yah kăn, tăn nao pơ gang kông iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ. Jing ayat ni kông Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran lĕ, "Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin yauma yaqumul hisab." Mơnai ñu lĕ dua ni kơ dua kông Nabi Ibrahim, kăn rơkâo dua nao brơi yah kăn. Kông mơnai ñu lĕ, "Rabbana ighfir li," wa hơi ya Allah, Pô kâo. Hơi maaf wai brơi kâo ni, maaf wai brơi kâo ni. Nabi Ibrahim rơkâo maaf hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa li walidayya." Tăn hơi maaf wai nao pơ yah kâo anăn. "Wa lil mu'minin." Tăn maaf wai nao pơ gang kông iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma yaqumul hisab." Gai kông manusia nao tơkô mơ̆ng kubur wơ̆t nao ƀai jơnum jơmgah amal ibadat ñu anăn. Yua anăn ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjă kha lĕ Nabi Ibrahim nao kơ rơkâo dua, kăn tơkai kăn rơkâo dua mơ̆ ta gŭp kăn tơkai ôh, kăn rơkâo dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng kăn rơkâo dua brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf brơi gŭp kăn, tăn rơkâo dua nao brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala nao maaf brơi ayah kăn, tăn rơkâo dua brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala nao maaf brơi nao pơ gang kông al-mu'minin, gang kông iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ti gai akhirat tơkai gai kông tơkai tơkô mơ̆ng kubur tơkai mơ̆ wơ̆t nao ƀai jơnum jơmgah tăn kăt kơđai mơ̆ng amal tơkai anăn. Tăn ayat kơ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika wa lil mu'minina wal mu'minat." Ayat ni pơjă lĕ, maka brơi thâo wai hơi. Annahu la ilaha illallah. Sabap ñu tim tơ ôh mơtai pô mơlingkan tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơnai lĕ lăm dunia ni kơ tim tơ ôh pô kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tim tơ ôh pô kông djăp brơi tơkai, sa sŏm brơi tơkai, ngă ibadat nao pơ ñu, mơlingkan tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tah gang kŏt kông jia Allah kŏng či pô kŏng săk sŏm bĕ drei ngă ibadat nao pă ñu, tim dŏ hŏ pô lai kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, kŏng săk sŏm bĕ drei ni grup ngă ibadat nao pă ñu ôh, melainkan tơ Allah Subhanahu wa Taala. Wastaghfir li dzambika. Dan bĕ hơ̆ kơ kâo mơak weh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, mơ̆ng hơtôm-hơtôm dosa hơnơ̆ng, li dzambika. Allah Subhanahu wa Taala pơđao drei ni lĕ kâo mơak mơ̆ng hơtôm-hơtôm dosa kŏng phŏng hơ̆ ngă bloh anŭn. Wa lil mu'minin, dan bĕ hơ̆ lĕ kâo ta weh nao pă gơ̆ng kŏng hŏ iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, lĕ kai anŭn, wal mu'minat. Dan kơ yua kơ weh hơ̆ lĕ kâo ta weh nao pă gơ̆ng kŏng hŏ iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, kơmai kơmai anŭn. Čơ̆ng ayat sini bơnjek lĕ. Ñăm dŏ hŏ tauhid dŏ tơlăm ni gai, tơtŏng akidah anŭn, khăn ñu bĕ drei thâo lĕ tim dŏ hŏ pô kŏng săk sŏm bĕ drei grup ngă ibadat nao pă ñu, melainkan tơ pô gơ̆ng kŏt kơ Allah Subhanahu wa Taala. Lŏ nao Allah Subhanahu wa Taala, wastaghfir li dzambika. Dan bĕ hơ̆ lĕ kâo ta, lĕ kâo mơak weh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, mơ̆ng hơtôm-hơtôm dosa hơnơ̆ng. Dan lĕ kâo ta weh kơ nao pă gơ̆ng kŏng hŏ iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, lĕ kai dan kơmai anŭn. Čơ̆ng ayat ni Allah Subhanahu wa Taala kơ hŏ pơđao gai nao pă drei tŏng pih kơ lĕ, khăn ñu bĕ drei lĕ kâo ta anŭn, khăn ñu bĕ drei lĕ kâo ta. Nao bĕ hơ̆ weh aten drei kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, čuh bĕ drei lĕ kâo ta bĕ ta eng drei. Khăn ñu bĕ drei lĕ kâo ta, nao bĕ hơ̆ weh nao pă aten drei kŏng dŏ ti tơlăm agama Islam anŭn. Samơ̆ drei ta lĕ Rabbana Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Kơ nao kơ kŏng dua bĕ aten drei dŏ ti tơlăm agama Islam anŭn. Dan fadilat ñu kơ kŏng hơbĭn drei lĕ kâo ta nao pă aten drei, kŏng drei lĕ kâo ta bĕ aten drei tơlăm agama Islam anŭn. Allah Subhanahu wa Taala tơ malaikat anŭn akan hĭ tơtul mơ̆ dua drei anŭn. Kŏng drei dua nao bĕ aten drei, hŏng aten drei anŭn tim dŏ thâo soh, hŏng dŏ thâo soh lĕ drei ni dŏ dua nao bĕ ñu. Tah bĕ lĕ drei lĕ kâo ta nao bĕ gơ̆ng, kâo ta nao bĕ aten drei. Drei anŭn tim dŏ thâo lĕ drei ni dua bĕ ñu. Ñu tim dŏ kai lŏ hơ̆ lĕ kâo ta bĕ kâo hơ̆ weh. Lĕ kâo ta ni lĕ kâo ta dih. Ñu tim dŏ kai mơ̆ng drei ôh. Pơntai drei dosa kơ dosa drei lĕ năm aten drei dŏ tơlăm agama Islam anŭn. Drei lĕ kâo ta nao bĕ ñu anŭn. Malaikat akan hĭ tơtul mơ̆ dua drei. Malaikat akan hĭ amin. Đơ̆ng bĕ Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆ dua drei anŭn. Yua kơ hadis mơ̆ng An Abi Darda qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi dhahril ghaib illa qala al malak wa laka bi mithlin. Makna ñu lĕ hadis ni hadis mơ̆ng Abi Darda, kăt hŏm ñu lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, hơbĭn lĕ gơ̆ng kŏng Muslim, gơ̆ng kŏng Islam, gơ̆ng kŏng hŏ lăn ñu Islam kŏng ñu lĕ kâo ta nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Đơ̆ng bĕ aten ñu tơlăm agama Islam anŭn bi dhahril ghaib. Ñu lĕ kâo ta bĕ hŏng tim dŏ aten ñu thâo soh lĕ ñu ni dŏ lĕ kâo ta bĕ ñu. Ñu tim dŏ kai ôh lĕ hơ̆ lĕ kâo ta bĕ kâo hơ̆ kơ hơ̆ anŭn. Pơntai ñu dosa kơ dosa ñu lĕ năm nao pă aten ñu ti tơlăm agama Islam anŭn. Bil kŏng ñu lĕ kâo ta anŭn kơ ñu lĕ kâo ta bĕ gơ̆ eng, lŏ nao ñu lĕ kâo ta bĕ aten ñu kơ. Illa qala al malak. Malaikat akan hĭ ñu lĕ, wa laka bi mithlin. Makna lĕ malaikat akan hĭ lĕ kâo ta hăng pô lĕ, wa laka bi mithlin. Hơkĭ kơ kŏng drei dua nao bĕ aten drei anŭn, malaikat lĕ bĕ Allah Subhanahu wa Taala bĕ yua kơ hơkĭ kơ kŏng hơ̆ lĕ kâo ta nao pă aten hơ̆ anŭn. Čơ̆ng hadis ni bơnjek lĕ, hơbĭn lĕ gơ̆ng kŏng păn agama Islam, ñu lĕ kâo ta nao bĕ aten ñu dŏ tơlăm agama Islam anŭn. Hơkĭ kơ kŏng ñu dua anŭn, malaikat akan hĭ lĕ kâo ta nao pă pô lĕ, wơ̆ ya Allah hơ̆ tơtul hơ̆ weh dua, kŏng ñu dŏ dua nao bĕ aten anŭn, tơ nao bĕ nao gŭp ñu hơ̆ weh kŏng ñu, yua kơ ñu dŏ dua nao bĕ aten ñu tơlăm agama Islam anŭn. Tơdah dua kŏng pơphat mustajab, dua kŏng pơphat sem. Anŭn yơh kơ dua kŏng bĕ drei sujud. Kŏng bĕ kŏng drei dŏ sujud nao pă Allah Subhanahu wa Taala, bĕ kŏng drei dŏ pơpĭ gŭp drei nao pă Allah Subhanahu wa Taala anŭn. Yua kơ An Abi Hurairah, hadis mơ̆ng An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid, fa aktsirud du'a. Hadis mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kăt hŏm ñu lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, hŏ lăn ñu, bĕ lĕ kŏng hŏ lăn ñu dŏ sa phat phat jĕ nao pă Allah Subhanahu wa Taala anŭn, wa huwa sajidun, kơ či bil kŏng Ñu dŏ sujud nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Tơpĕ kŏng ñu sơmia pơ ñu sujud anŭn, pĕ anŭn yơh. Či pĕ kŏng dua kŏng sa phat mustajab yua lĕ, drei dŏ sujud nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, drei dŏ ao lơ̆m tôn, drei dŏ pơpĕ rup drei. Kŏng lơbĭ kŏng drei sa phat pia, lơbĭ kŏng drei pĕ, pơtê đa sa drei hormat, drei hơi nao pơ Allah Subhanahu wa Taala anŭn, drei mơ̆ kŏ drei mă sujud đơmơi ngă ibadat, đơmơi hơi nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, sujud nao pơ Allah Subhanahu wa Taala anŭn. Pĕ anŭn yơh či pĕ kŏng drei sa phat jĕ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, kơ pĕ kŏng drei dŏ sujud ngă ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Či pĕ kŏng waktu kŏng mustajab kŏng Allah Subhanahu wa Taala, tơtul mơ̆ dua drei. Pơ nao Nabi lĕ, fa aktsiru du'a, maka wai phŏng hơ pơlô lô wai dua, tơpĕ kŏng phŏng hơ sujud anŭn. Anŭn hadis anai mơ̆ jĕ lĕ, waktu kơ mustajab anŭn kơ ñu mơdai lô. Mơnơ̆ng mơ̆ng waktu kơ mustajab anŭn, anŭn yơh waktu kŏng pĕ kŏng drei sujud nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Anŭn khăn yơh pĕ drei pơlô lô dua, tơpĕ kŏng drei kŏ sujud, pĕ kŏng drei sơmia anŭn. Allah Subhanahu wa Taala akan tơtul mơ̆ dua drei, tơpĕ kŏng drei sujud anŭn. Dan sujud anai kĕ, dan dua anai kĕ, kơ ñu či ibadat asa gai. Ibadat ñu mơdai lô, samơ̆ mơdai ibadat sơmia, ibadat ơ, ibadat zikir, dan kĕ kĕ anai kĕ. Dan dua anai kĕ, kơ ñu či ibadat asa gai, dŏ ti dalam čơmnao ibadat kŏng kĕ anai kĕ. Yua kơ hadis anin Nu'man bin Bashir, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, "Ad-du'a'u huwal ibadah. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Hadis anai hadis mơ̆ng An-Nu'man. Hadis mơ̆ng An-Nu'man bin Bashir, kăt hôm ñu lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hôm bersabda lĕ, dua anŭn huwal ibadah, ad-du'a'u huwal ibadah. Dua anŭn ñu či ibadat asa gai. Qala rabbukum, dan Allah Subhanahu wa Taala hôm jĕ lĕ, qala rabbukum, dan Pô hơ tơ̆ng pĭ kă hôm jĕ lĕ, ud'uni, maka phŏng hơ dua wai, đŏ wai mă pă kâo anai. Lakum, kâo akan tơtul mơ̆ dua phŏng hơ tơ̆ng pĭ anŭn. Čơ̆ng hadis anai mơ̆ jĕ lĕ, dua anŭn ñu či ibadat asa gai. Hŏng kăn tơlơi sơmia, zikir, dan kĕ kĕ anai kĕ ibadat ôh. Ibadat kơ ñu mơdai lô. Čơ̆ng dua anai ñu či pơnai ngă sa anai ibadat gai. Ad-du'a'u huwal ibadah. Yua kơ ñu ibadat pơlô lô dua nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Kơ Allah Subhanahu wa Taala, ud'uni. Maka phŏng hơ đŏ wai, kâo wai, mă pă kâo, astajib lakum. Kâo akan tơtul mơ̆ dua phŏng hơ tơ̆ng pĭ anŭn. Kơ yua kơ gai dua anai khăn yơh pĕ drei, čui yơh pĕ drei. Dua nao pă gŭp drei eng hŏng kĕ kŏng kơjah kơjah. Ataupun drei dua nao pă nư̆ čô drei pui lĕ pĕ ñu kŏng kơjah kơjah. Dan čui yơh pĕ drei dŏ tŏm sap ataupun dŏ čĕ bơdah sa lă anăn hŏng drei ai drei anŭn, dan kĕ kĕ anai kĕ, kơ lă kĕ kŏng drei dŏ pui. Kĕ drei dŏ kâo drei dŏ lĕ nao pă reng ataupun nư̆ čô drei, gŭp drei ai drei, drei ai drei anŭn Allah Subhanahu wa Taala akan tơtul mơ̆ dua anŭn. Anŭn khăn yơh pĕ drei, čui yơh pĕ drei pui, čui nư̆ čô drei, walaupun nư̆ čô drei nao čŏng ataupun mĭt phĕ drei, soh băt drei, drei ai drei anŭn, čui yơh pĕ drei dŏ pơbơna sa ñu ataupun drei lĕ, ataupun drei dŏ kĕ kĕ anai kĕ. Kơ lă hadis mơ̆ng an Jabir bin Abdullah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tad'u ala anfusikum, wa la tad'u ala auladikum, wa la tad'u ala amwalikum, la tuwafiqu minallahi sa'atan yus'alu fiha ata'un, fayastajibu lakum." Makna ñu lĕ hadis anai, hadis mơ̆ng Jabir bin Abdullah, kăt hôm jĕ lĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "La tad'u ala anfusikum." Čui yơh pĕ hơ anŭn, pơkâo ta kŏng kơjah kơjah nao pă gŭp drei eng. Makna lĕ dŏ pui gŭp drei eng, samơ̆ drei ngă čŏng kĕ sa sa. Ataupun drei ngă ƀơ̆ng kĕ sa sa, pĕ khat, pĕ drei dŏ čĕ lă anăn gŭp eng. Pui gŭp eng drei. Samơ̆ drei lĕ, misalnya kơ drei anai ngă čŏng mơ̆ng kĕ sa sa. Drei ai ôh mơ̆ng kĕ sa sa. Pơ nao drei dŏ pui gŭp eng drei lĕ. Kĕ pơčơ̆ng ngai drei anai gŭp kâo anai. Yua kĕ čơ̆ng kơ ngă bơnai hôl pĕ ôh, yua kĕ kơ ngă bơnai hôl pĕ ôh. Pơ dŏ pui gŭp eng drei anai. Yăm tai ñu drah nao sem jeng. Dan kĕ kĕ anai kĕ. Čơ̆ng Nabi khă pĕ drei pui gŭp drei eng ôh, pĕ lĕ gŭp drei eng ôh anŭn. La tad'u ala anfusikum. Auladikum. Dan čui yơh pĕ phŏng hơ dŏ pui lĕ pĕ nư̆ čô phŏng hơ tơ̆ng pĭ kâo anŭn. Wa la tad'u ala auladikum. Čui yơh pĕ phŏng hơ pui lĕ nao pă nư̆ čô hơ. Kâo ta ƀe kñah kñah anăn. Anăn misalnya kơ anŭ čô tơ anăn mơdai ngă čhŏng gơ̆ng gĕ sa sa. Pơ tơ tơpui lĕ kñah kñah. Smông tơ hăng kơ tơpui. Pơp anŭ kông kñah kñah tơ lĕ. Čăp na sa. Čăm tai tơ. Tăn keng keng kơ kông pơp anŭ kông kñah kñah kông tơ tơpui anăn. Tơpui lĕ. Kông tơ pơp anŭ tơ tơpui anŭ tơ. Pơ ñu neo anai lĕ ñu ƀŏk anăn. Pơ anăn ñu kông tơ tơ ai pơ anŭ čô tơ. Pui tơ na čơnưp na sa kơ anăn, pơpô na tui lĕ dua tơ anăn. Pơ anŭ tơ, apabila tơ kâo tơ anăn kơ dua mĕ mơ̆ anăn kơ mustajab. Apabila tơ pui lĕ pơ anŭ tơ anăn, yak tơ tơ dua pơ anŭ čô tơ anăn yơh. Ina apabila tơ anŭ čô tơ mơdai ngă čhŏng ataupun tơ kơnơ̆ng anŭ čô tơ anăn, kơ anai pơ tơ tơm spau, kơ anai pơ tơ. Nai sat ñu pơp anŭ kông sem sem, tui yơh pơ tơ tơpui lĕ pơ ñu pơp anŭ kông kñah kñah. Apabila tơ pui lĕ pơ ñu, dua pơ ñu anăn, Allah Subhanahu wa Taala akan tơ tui mơ̆ dua tơ, hŏng tơ tơpui lĕ anăn, pơ anŭ čô tơ akan anai yua pơp anŭ kông tơ tơpui lĕ hŏng tơ dua anăn. ولا تطغوا على أموالكم. Tăn tui yơh pơ hơi tơ. Čĕ pơp na sa ngă tơp ai hơi eng, smông tơ tơ lĕ. Tơp ai kơ ƀâo pơrkan anai pơ ñu čơla kang ñu bih nao tơp ai. Smông tơ kơđah kơđeng sao kâo tơ lăm kru sa tơ. Pơ tơ tơ čĕ pơp na sa tơp ai tơ. Kông tơ kơđah kâo gơ̆ng sat sat tơ lăm kru sa. Tơ tơ lĕ tơp ai anai pơ ñu čơla kang ñu bih, pơ ñu bih nao. Pơ ñu pơna sa ñu bih. Tơp ai pơrkan ô kơ ô. Pơ tơp ai tơ tuam hŏng jơlan kông halal. Pơ tơ tơ anăn, apabila tơ kơđah kơđeng kâo ataupun tơ masalah kơ nao kơ. Pơ tơ anai, tơpui, tơlĕ lăm tơp ai tơ anăn. Nabi khă gai pơ tơ, tui pơ tơ. Tơ čĕ pơp na sa lă năt lăm tơp ai tơ anăn, pui lĕ tơp ai tơ anăn, tơp ai kông pơ ñu bih, pơ ñu čơla kang ñu bih tơp ai anăn, Nabi khă gai. Kơ lĕ, فيستجيبوا لكم. فيستجيبوا لكم anai mơ̆n lĕ, apabila tơ tơ kâo tơ ai tơ tơpui lĕ, smông lĕ gŭp tơ ai eng, pui lĕ gŭp tơ ai eng, pui anŭ čô tơ anăn, na tăn pui lĕ, lă năt lăm tơp ai tơ, tăn kơ anăn, فيستجيبوا لكم, Allah Subhanahu wa Taala akan tơ tui mơ̆ dua anăn. Kông tơ tơpui lĕ hŏng tơlah tơ anăn. Ina kơ găng sa tơlah tơ ai. Smông tơ hŏng anŭ čô tơ, ataupun tăn pưn tơ, tăn soh păn tơ. Tui yơh pơ tơ pui lĕ hŏng pơp anŭ kông kñah kñah. Apabila tơ kơnơ̆ng ataupun anŭ čô tơ, soh păn tơ gim tơ ngă čhŏng kơ anai pơ tơ tơm spau pơ lu lu. Tăn tui yơh pơ tơ pui lĕ hŏng pơp anŭ kông kñah kñah. Čô lĕ gơl gơl kông pơp anŭ tơ̆ng tơ pui nao pă anŭ čô tơ. Pui nao pă kơ nao kơ anăn kơ Allah tơ tui mơ̆. Kông tơ tơpui lĕ pơ anŭ čô tơ, tơp ai tơ, tăn kơ nao kơ anăn. Nao kơ anai pơ tơ pơ lu lu tơm spau. Tui yơh pơ tơ. Jĕ pơp anŭ lĕ kông, ataupun pui pơp anŭ lĕ kông sem anăn. Kơ lĕ Allah Subhanahu wa Taala akan tơ tui mơ̆. Pơp anŭ kông tơ pui lĕ anŭ pơ anŭ tơ. Tơp ai tơ, tơ gŭp tơ anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala akan tơ tui mơ̆. Tăn Allah Subhanahu wa Taala akan anai pơgai yua pơp anŭ kông tơ tơpui tơ tơlĕ anăn. Yua anăn pă gai anai, tah anai yơh. Yua lĕ yơh pơp anŭ kông lŏn jĕ nao tơ khoh krang ataupun lơkeh ô ataupun ñu sŏm rŭm ô. Hŏ lŏn kâo ah mơ̆ng ŏng ô tơ nao mă tăn soh păn tơ sai tơ̆ng bih. Tơ hŏ lŏn kâo ah Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu wa Taala pơ tơ tơ̆ng bih kâo selamat tăn sihat. Đơ̆ng hŏ pưn wa ngă amal nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Tơ nao tơ mơ̆n kơ hŏ lŏn kâo. Nasihat mă pă gŭp lŏn kơ yua kơ ŏng ŏng tơ nao mă tăn soh păn tơ sai tơ̆ng bih lĕ. Blan Ramadan anai ñu akan anai. Čĕ lĕ kâo lĕ tơ nao wa yơh. Nao kơ anai pơ tơ pơ lu lu. Ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, kông Allah Subhanahu wa Taala, pơ ôkah tơ, pơ nao mă tơ kông sa phat phat kông, hŏ mă tơm kâo ti tơ lăm blan Ramadan anai kơ. Nao kơ anai pơ tơ, pơ blan Ramadan tơ anai, ñu kơnlong nao phat mơ̆ng tơ hŏng tơ. Tìm tơ Allah Subhanahu wa Taala ah pơ tơ, ataupun tơ hŏ tìm tơ, hŏ mơ̆ faidah, mơ̆ phal pơjat mơ̆ng blan Ramadan anăn. Nao kơ anai pơ tơ pơ lu lu. Dua, tơ pơ lu lu. Ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, tŏ ti tơ lăm blan Ramadan anai. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.